Et geet jo ëm de Volet ënner anerem och vun der Bekämpfung vun der Aarmut hei am Land, an dat ass jo ee Symptom vun där Gesetzgebung, déi dat soll droen. Et muss ee jo wassen, Dir wësst et all, datt hei zu Lëtzebuerg ronn 18,7 Prozent an der Aarmutsgrenz liewen, an duerfir muss mer kucken, datt mer do déi richteg Mesuren huelen an och ëmsetzen. Mee et muss ee sech froen, ob mer um richtege Wee si mat all deene Mesuren a Moossnamen, déi mer huelen. Grad mol elo verschidde Gespréicher mat Lekt, déi am Ausland waren an déi ausgewandert, wann ech dat Wuert esou däerf gebrauchen, gesinn. An déi hunn am Fong geholl mer confirméiert, datt si hei am Land de Liewensënnerhalt allgemeng nit méi gepackt hätten, Esou haten si sech mat der Famill decidéiert an d'Grenzregioun walen ze goen. Schwéieren Häerzens, mee se hunn et misste maachen. An dat ware Lekt, oder dat si Lekt, déi nit um soziale Mindestloun op deem Niveau liewen. Op Grond vun dësem Message giff ech dann hei eng Motioun deponéieren, fir eng Etüd, oder besser gesot eng Ëmfro ze maachen, fir bei eise Lëtzebuerger, déi an der Groussregioun wanen, a versiche erauszefannen, firwat datt si, ech wëll dat ënner Guillemets soen, ausgewandert sinn. Dat soll keng Ëmfro iwwer Telefon sinn, mee dat soll eng Sinn, eng Ëmfro mat engem perséinleche Gespréich, ech mengen do kritt ee vill méi eraus wéi iwwer Telefon. Ech géif mer dann hei erlaben dës Motioun dem Här President ze iwwerginn. Merci. Dës Ëmfro soll derzou déngen, deemno wat do erauskënnt, dat weess jo keen heibannen, der déngen, ob mer aner Initiativen oder Moossname mussen huelen, Well d'Aarmutsbekämpfung ass jo kee Symptom vun zwee, dräi oder véier Facteuren, dat sinn der méi, denken ech. An ech mengen, da wier et gutt, wa mer méi breet opgestallt wieren. An et sinn ze vill Lëtzebuerger, menger Meenung no, onser Meenung no, déi an d'Ausland hu mussen auswandern, fir iwwert d'Ronnen ze kommen. An ech mengen, deem misst een dann och Rechnung droen. Well et muss ee feststellen, et geet dem Land nit esou gutt, Wéi dat elo beim Lëtzebuerger Nationalfeierdag verschiddentlech ze héiere war an den eenzelne Rieden, wann ee bedenkt, datt ëwwer 18,7 Prozent an der Aarmutsgrenz musse liewen, da muss een do sech awer Gedanke maachen an ëmdenken.